Wondering what it's like being transgender under this new administration. I just got my new passport in the mail and they changed the gender to male because of Donald Trump. Go America, guys, still go America. Hey, what's up, beautiful people? Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras, guys. Hey, what's going on with the trans niggas and the Trump administration? What's going on that side? I don't think I see what I'm thinking. Guys, can you ever don't know really fancy ja? You mean ina zibanga yo kukala ya imuna pamene ya ikazi ndipo lifanzile menazika ya imuna kuipanga yo kukala ya ikazi then inakapanga my idea ja nangasi chipete ina ndufulu maniga jana ndufulu kwambiri ala ndufulu kwambiri anarasa kwambiri umari kungwana pang'ono kakusumira ku court usakambe chao chili yoso ndobopera ku court, right? Anoja na tasa kwambiri nde panopa zikhala bwanji panopa zikwenda bwanji panopa guys panopa sizilibira panopa it's just a mess, man. Trump ngubandi kutakasa panopa. Wow, it's like I don't know what's good. I don't know. Okay, there for those who don't understand, ngani ndio nokuti muntu amene anali mamuna nde akuzimva kuti ine ndi mkazi ndikuzimva ngati ine ndi mkazi ndithu ndikuzifira choncho nde amakasinthitsa gender pa ID bacha basi nkulemba kuti ineyo ndi mkazi nde kuti akhala ndi drama and it's actually cost zodula kwambiri $50,000 US kubira makasinthisa thupi lawo kusinthisa bwinobwino kudzika mabere kudzika ndithu zina ndi zina you know anthu simunga kuti mwaona simungadziwe zingono background waineko munthu amene ndi mamuna amene ndithu mamuna panopa dzina lake ndi Zara Perisian ameneyo anali mamuna bwinobwino mamuna atu phongo mene mukumona lawo. Yes, kana wananga zisintha zibaba ya Jackson chana what is mankhwa zina za estrogen whatsoever anazibaba ya Jackson zichani basi thupi kufewa kubela mabere kubasi kumoneka ngati mkazi ndithu mene alilimo. Passport ndikukayisinthaso chilichonse as passport ID ma document also khuzana ndi yeyo kusintha yeyo ngokhala yani ngokhano mkazi ndiyeno fuso ndikumati fanzi imeneyi anthu amene wawa ndi malamulo anyu amene abwerawa ndi Trump amene wabwerayo zikuti bwanji anthuwa zikuwathera bwanji ndi example so tingotenga example ya mkulu wake yemweyo amene ali Zara Perisian. Mkulu ameneyu madzi wa passport imapanga expire 10 years expire ena 5 years choncho mapanga expire nde umenena upite ukapangeso renew nde mkulu amene atapita ukapangisa renew kumene kuja anapeza wanzoti amulembera mawu onena kuti sex gender corrected kapena kuti gender yako taipanga correct taikonza pamba jenali olakwika panopa iwe ndi mamuna panopa amuza kuti Mister, you are a man. You're supposed to be a king, not a queen of the kitchen. Where is your shame? Where is dignity? Nde yeyo wabwera somano pa air kuti akuluakule nkhani ndiona kuti andisintha gender apolisi ochita ku immigration kucha abomaja amba kusintha gender munthu amene anali mkazi ndi anazisintha kukhala mamuna ukapita ukapanga new ID kapena passport uzizora kubwezeretsa ubwereraso ukakhala mmene unabadwira uyuso ampakaso chimodzimodzi
Guys, that's actually for me. It's just beautiful. It's beautiful. Nzokongola kwambiri. Yes, two genders. Do you know? Iyeyo akuti nayeso amaisira kuwa madziwa yaye pali papa ndeti panga bwanji ineyo iye makuno kuti ineyo amwe queen ineyo unoti takulima basi tawo lino funa kala mkazi akhale goalkeeper. No man, go work man, come back home man, take care of your family. Nde after administration yasata yankhula makamaka aku immigration kuti chuchitika njani makuti makuti kumeneko kunabweranso malipoti omuuza kwena kuti panopa malamulo asintha, administration iyi yasintha. Trump wanena kwena kuti palibenso zomati uyu chanchani mamuna mkazi zakhala pati zakhala pamenepo. Guys, thank you so much. Ndi mwina ina I think mumve muno wake sobano akuyankhula pankhani imeneyi kuti zamuyendera bwanji kuti nangazi chikuchitika njani kumeneko. Ndi amabwesa tema ideas iya ine ya baba nditi khali chopyezo kwa ifeyo tili ndi ufulu watha imene misala imene ndi misala imene isalaki mufunikira chithandizo cha padera mufunika therapy session, mufunikira kukhala basi ndi psychologist akuwunikireni mmitu manumo kuti mmitu manumo simukuyenda bwino yayi fasunga maone ndevu bwinobwino sunga maone kuti iweyo ndi mamuna bwinobwino mphongo ini mphongo tonde ucha mphongo ununkha thukuta iwe ndi uzikati hayi basi ndi mkazi ine ndika chick ine ndika baby. Abingu zinzana yankhula kale abingu ankangoyankhula straight kuti chani magie acho za ujisiru za usatana zofana ntchito ndiye tingozisiya pomwepo sichoncho chabwino basi ndiye tingozisiya pomwepo. Guys, thank you so much, guys. Malawian cameras. In case you're wondering what it's like being transgender under this new administration, I just got my new passport in the mail and they changed the gender to male because of Donald Trump. In case y'all want proof, there's my picture, very cunty. And yeah, there's that big ugly M, yay! Now, mind you, all of my other documents are updated to female, and I've been fully surgically updated to female, but this is what they had to say. The sex was corrected on your passport application. The changes were made for one of the following reasons: to match our record. I had a passport when I was a kid that I used once. So basically, it doesn't matter that all of my other documents say female and that I've had my sex change surgery. If you've had a passport in the past that displays the opposite sex, then they will not honor your gender change. Now, obviously, I will be seeking legal action. My email is in my bio for any experts out there, or you can just DM me on IG. Because look, I am an adult and I have undergone my full medical transition. There is nothing about me anymore that represents male on the exterior whatsoever. The only thing that them denying to put female on my passport does is put me in danger while traveling. That's all it does. I'm in danger now. They are only doing this to scare people like me because they don't want us in public life. They want us to hide in fear and be scared of them. But trust me, I'm not going anywhere. Trans people have been here and we're staying here, and I will fight this. I'm not scared. I'm not gonna cry. I could still leave the country if I need to. But this saying male is crazy. Look at me, bitch. This is a direct violation of my rights as an American citizen under the Equal Rights Amendment. It's just a violation of my rights in general. I submitted a passport application that was intended to update my gender marker to female. That exact application is still available on the website to update your gender. Y'all will honor it. Trust. This is only the beginning, babe. Y'all done pissed off the wrong transformer.